Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Obrolan menarik, penuh hikmah dan kearifan lokal khas urang banua. Pandiran Baisukan, hanya di Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar, dangsanak Pro 4, kita jumpa lagi di Pandiran Baisukan. Edisi pagi hari ini, hari Senin, tepatnya di 30 Juni 2025. Nah, dangsanak Pro 4 sabarataan, di pagi hari ini kita sudah kehadiran narasumber-narasumber kita nang mengawani kita di Pandiran Baisukan. Ada Bapak Doktor Haji Alimuddin Jawad M.Hum, ada juga Ibu Esti Ristuti S.Pd., dan juga ada Ahmad Hairut Tamami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya apa habar bubuhan pian sabarataan pagi hari ini? Alhamdulillah, sehat walafiat. Alhamdulillah, sehat walafiat. Pagi hari ini topik kita yaitu makna filosofis masyarakat Banjar pada motif sasirangan lah, Bapak Ibu lah. Nah, nang ngarannya kain sasirangan ini amun kita urang Banjar pastinya kada asing lagi, ya kada? Iya, betul. Nah, nang kaya baju nang bubuhan pian pakai jua han, nang bungas langkar, ya kalo. Menyesuaikan. Nah, Menyesuaikan dengan tema. Inggih, nang kain, nah, ibaratnya kain sasirangannya mun dipakai itu bagus banar kaitu nah, ya kalo, ibaratnya khas kita lah urang Banjar, kain sasirangan. Nah, tentunya nang ngarannya kain sasirangan ni ada makna lawan filosofinya jua, ya kada? Dari zaman bahari sampai wayah nang ini. Dari bahari ada jua sejarahnya nang kaya apa kain sasirangan tuh, ya kalo. Nah, sebelumnya kita jua handak membawai dangsanak Pro 4 sabarataan nang umpat bergabung di Pandiran Baisukan pagi hari ini, bisa langsung haja telepon di nomor telepon di 0511 3252 602 atau di 0895 3405 09539. Nah, langsung haja nih, nang kaya apa nih makna filosofis masyarakat Banjar pada motif sasirangan? Silahkan. Baik, Mbak. Memang sasirangan kalau kita lihat ini kan berbagai motif ya. Pada awalnya masyarakat itu melihat sasirangan itu punya motif hanya sekedar hiasan. Padahal ternyata tidak seperti itu. Artinya setiap motif itu memiliki makna, memiliki makna filosofis atau simbol tertentu yang setiap corak itu beda-beda. Ya, misalnya kita mengenal ada gigi haruan. Ada gigi haruan. Nah, gigi haruan itu, oh, kenapa gigi haruan yang dipakai? Kan bisa gigi kuda, gigi yang lain, gigi sapi. Gigi yang mana? Inggih. Nah, ternyata ketika dicermati, haruan ini adalah iwaknya orang Banjar yang sangat populer. Paling nyaman, dan bahkan ternyata dalam segi kesehatan, haruan itu mengobati luka. Nah, obat luka. Iya. Nah, lalu gigi haruan ini punya apa ya? Punya gigi yang kuat. Itu biasanya kalau bubuhan paunjunan itu pagat tilonnya itu karena gigi haruan kuat. Nah, Tajam dan kuat. Iya, tajam dan kuat. Bahkan haruan ini bisa hidup asal basah awaknya, bisa hidup. Walaupun musim kemarau awaknya basah, bahkan dipanggal-panggal masih hidup. Nah, artinya di sini ada simbol. Ternyata gigi haruan itu apa? Sesuatu yang tajam, yang berani, itu yang disimbolkan. Jadi orang yang memakai sasirangan gigi haruan motifnya, representasinya adalah berani, harapannya kuat, dan sebagainya, tajam. Ketangguhan. Barangkali seperti itu, tangguh. Ya, mungkin itu pengantarnya dulu. Inggih, itu hanyar motif gigi haruan. Belum lagi yang lain. Belum lagi nang lainnya. Iya, belum, masih banyak. Lawan jua menurut kisah urang bahari, ujar ya kalo, kain sasirangan ni kawa gasan kain pengobatan, ya kada, Bapak Ibu bahari. Iya. Inggih, dan sejarahnya adanya kain sasirangan ini sendiri ya kalo. Inggih. Betul, betul. Dengan ternyata luar biasa lah dari segi motifnya, hanya kan tadi gigi haruan ujar pian tadi ya kalo. Ternyata dari makna filosofi yang ada, gigi haruan sendiri kan makna kekuatan tadi kan. Ya, nah, ketangguhan. Ketangguhan. Nah, sakaya itunya soalnya urang Banjar lah memikirakan motifnya sendiri pun dipikirakan nih. Kenapa jadi meambil motif nang itu? Apa ibaratnya ini kan mungkin harapan kita lah dari motif itu, hiasannya ini harapannya supaya jadi seperti itu. Oh iya, betul. Nah, tentunya masih ada lagi nih motif-motif yang lain nih. Apa lagi nih? Mungkin filosofi-filosofinya lain dari kain sasirangan kita ini. Misalnya kalau di Tanah Laut, Mbak, ya, karena saya berdomisili di Kabupaten Tanah Laut, motif sasirangan yang populer di Tanah Laut itu sendiri ada juga yang pertama motif gigi haruan. Nah, itu perlambangnya seperti yang disebutkan oleh Bapak Alimuddin tadi. Iya. Melambangkan kekuatan, ketangguhan. Iya. Kemudian motif lainnya adalah motif naga balimbur. Nah, itu simbolnya kemakmuran, kemudian perlindungan, keberanian. Nah, itu dua motif. Kemudian motif ketiga yang biasa di Kabupaten Tanah Laut itu ada lagi motif ombak sinapur. Sinapur, iya. Nah, ombak sinapur itu kan melambangkan kehidupan yang dinamis, kemudian adanya perubahan, di mana perubahan itu diharapkan kada berhenti, nah, tidak cukup sampai di situ. Yang keempat itu ada motif tampiral. Tampiral. Ya, walaupun tidak secara umum, tapi diharapkan mempresentasikan semacam identitas atau kebanggaan daerah. Nah, itu yang biasanya ada di Kabupaten Tanah Laut. Kemudian ada lagi motif lembayung negeri. Ini melambangkan keindahan alam dan kekayaan Tanah Laut itu sendiri. Lalu ada lagi motif bunga melati dan anggrek yang melambangkan keindahan, keanggunan, dan keharuman. Kemudian motif terakhir yang ada di Kabupaten Tanah Laut adalah motif Gunung Tala. Itu terinspirasi dari keindahan alam dan pegunungan yang ada di Tanah Laut. Nah, demikian, Mbak. Nah, ini hanya di Tanah Laut, ya kalo. Tentu saja kan di daerah lain ada ini motif-motif yang lain. Ada jua motif-motifnya di daerah lain. Nah, nang pian di higa ibu nih. Nah, apa nih? Sasirangan nih menurut pian nih, filosofinya nih, atau ada motif lainnya jua? Nggih. Kalaunya dari secara filosofisnya sasirangan itu kan berasal dari kata sirang gitu ya. Kalaunya dalam bahasa Banjarnya itu sebutan dari gawiannya, yaitu sasirangan tersebut diolah itu dari dijahit atau diikat. Nah, itu, nah, dijurujung. Nah, nggih. Itu sebutannya. Jadi itu filosofis yang awalnya, arti dari kata sasirangan tersebut. Nah, jadi di Kalimantan Selatan itu banyak sekali ya macam-macam kain sasirangan tadi, ada gigi haruan, terus ada motif sarigading. Inggih, sarigading. Terus juga ada daun jeruju. Jeruju. Nah, daun jeruju ini melambangkan kalau seseorang itu memakai sasirangan, daun jeruju ini melambangkan jati dirinya yang lebih kuat. Jadi orang Banjar kan terkenal banget tuh jati dirinya kuat-kuat. Jadi memakai sasirangan jeruju ini, auranya itu lebih keluar. Apalagi kan sekarang saya lihat juga para pembuat ataupun para pengolah yang sasirangan ini sudah berinovasi, mereka menggabungkan beberapa motif-motif jadi satu dalam satu kain tersebut gitu. Jadi banyak motif dalam satu kain itu sendiri. Inggih. Dan mungkin gabungan dari motif itu ada maknanya sendiri lah. Ada maknanya sendiri. Dari mungkin ada gigi haruan dicampur motif daun jeruju, atau dicampur dengan ombak sinampur karang tadi. Mungkin dari semua motif-motif itu, dengan setiap motif yang ada filosofinya, mungkin ada pesan dan ada harapan di balik setiap motif itu sendiri. Jadi dicampur-campur tuh supaya mungkin harapannya handak ini, handak ini, handak ini. Inggih. Jadi dicampur-campur. Inggih. Jadilah motif kain sasirangan yang luar luar biasa Luar biasa indah banget gitu. Jadinya dengan perpaduan warna juga. Inggih, ya, dengan perpaduan warna. Inggih, inggih. Beda-beda kan warnanya, dan warnanya juga ini yang membedakan kain sasirangan dengan kain yang ada di luar kan, batik dengan batik dengan sasirangan itu beda. Karena warna yang digunakan dalam sasirangan ini cenderung lebih cerah warnanya. Jadi menggambarkan di situ keceriaan dari masyarakat Kalimantan Selatan tentunya gitu ya, dalam berpakaian gitu. Itu juga kan tadinya memancarkan aura-aura tersendiri dari yang memakainya gitu. Inggih. Iya, bujur. Warnanya tuh kayaknya kalau kita melihat sasirangan tuh beda lah. Inggih, beda dari kain-kain batik lainnya. Inggih. Tentunya kayaknya khas banar gitu. Nah, amun kita orang Banjar tuh biar dari jauh kita ketahuan, ini itu sasirangan jar kita. Inggih. Inggih. Karena tadi kelihatan banget cerahnya, terus warnanya juga ya dibilang jreng banget gitu. Inggih, jreng banar. Jadi itulah tadi khasnya kain sasirangan, warnanya cerah, terus juga dari warna tersebut tuh memunculkan aura dari yang memakainya. Bujur Itu, inggih. banar. Nah, kawa dilihat jua bagian dangsanak Pro 4 sabarataan nih, amun pian handak melihat nang kaya apa auranya, nang kaya bubuhan sidin betiga nih ini nang memakai sasirangan hari ini tentunya. Beda-beda motif. Beda-beda motif, Beda-beda motif, han, lain jua auranya, ujar lah. Inggih. Inggih. Dan pastinya nang ngarannya kain sasirangan, kadang kita biar dari jauh tuh kelihatan banar orang di TV kan ibaratnya memakai, kalau biar ibaratnya orang dari daerah lain kah, ada acara di daerah lain di TV kan, ibaratnya tayang tuh, nah kita melihat, nang itu sasirangan jar kita. Karena beda banar dengan kain-kain yang lain, inggih. Kalaunya batik kan terkenalnya dengan yang warnanya itu gelap gitu ya. Kalaunya yang sasirangan kan cerah, terang gitu, jreng warnanya, inggih. Pokoknya kelihatan banar mun sasirangan tuh ibaratnya ketahuan, wah itu orang Banjar tuh sasirangan atau pernah ke Banjar tuh jar, kalau pakai sasirangan jar. Nah, kada diragukan lagi ya kalau. Inggih, inggih. Jadi kalaunya orang yang makai sasirangan nih, misalnya orang sudah bungas, makai sasirangan lagi tambah bungas banar, inggih. Maginnya bebungas pian. Inggih, kelihatan banar. Apalagi kan orangnya tuh Pangguringan pulang. Inggih. Nah. Tambah bungas tuh pang. Tambah bungas tuh pang. Nah, jadi dangsanak Pro 4 jangan kada ingat memakai sasirangan jua. Inggih. Apalagi, inggih, karena kan kalaunya kita memakai sasirangan ini sama dengan kita melestarikan kearifan lokal. Karena kan kain sasirangan ini kan termasuk kearifan lokal Kalimantan Selatan. Kada hanya budaya, kada hanya tradisi, cuman juga kita ada beisi kain sasirangan yang menjadi kebanggaan warga banua, inggih. Bujur banar, kain kebanggaan kita ya kalau, apalagi kan amun dahulu ya kalau ujarnya tuh kain sasirangan tuh kan khusus dipakai gasan bagian kerajaan. Inggih, bagian kerajaan. Inggih, mbah itu. Wah, ini umum sudah. Wah, ini umum sudah. Umum sudah, ya. Siapa aja kawa memakai. Siapa aja kawa memakai. Kalangan mana aja kawa. Inggih. Rugi tuh pang, kada basasirangan ya kada kita orang Banjar. Munnya kada basasirangan lain urang Banjar pinanya. Nah, bujur banar. Inggih. Urang mana nih jar lah, pokoknya urang Banjar tuh kada tertinggal pasti baisi sasirangan. Inggih, paling kada salambar baisi baju sasirangan. Paling kada salambar ada tuh, kayaknya rugi banar mun kada sasirangan ya kada. Inggih. Dan pastinya nang ngarannya sasirangan inilah semakin ke sini ini semakin maju lagi ya kada. Bujur. Banyak inovasi-inovasi baru dari sasirangan. Inovasi-inovasi urang Banjar tentunya. Pinanya handak sabarataan diulah sasirangan urang Banjar. Bujur. Iya kada? Handak selendang diulah jadi sasirangan. Habis inggih salawar jadi sasirangan jua. Terus baju kaos, inggih, tas. Inggih. Inggih, sasirangan jua. Nah, jadi inovasi dari sekarang ini memang para pengolah, pengrajin sasirangan ini berinovasi, inggih. Bisa berinovasi ya. Inggih, karena kan sesuai zaman juga, karena menyesuaikan dengan apa yang lagi tren sekarang gitu, disukai. Nah, ada nang manelepon nih, kita terima telepon dulu lah. Inggih, silahkan. Ya. Nah, kita tunggui bunyinya sekali lagi. Nah. Masih supan sidin pinanya nih. Ah, iya, inggih. Ah, oke. Dicoba lagi dangsanak Pro 4 di 05113252602. Nih, nah, handak bergabung, silahkan di kami tunggui sabarataan bubuhan pian di sini. Kalau wae kalau sidin nih kada ketinggalan jua jar. aku nih jar anu apa ngarannya, baulah sasirangan jua jar, atau aku bisi sasirangan jua jar. Makanya ngarannya wahini kan seberataan disasirangi, sasirangan dipakai sasirangan kaytu. Inggih. Sampai ke sandal jar pian tadi kan, Sandal, tas, topi, sudahnya topi, inggih. Jaket, baju kaus. Sarabanya wahini. Sarabanya. Inggih. Jadi ngarannya sasirangan ini kawa diaplikasikan ke mana haja. Ke mana haja cucuk, Kak ai. Jadi misalnya kita memakai baju sasirangan tuh, misalnya handak saruan, handak kondangan, kaytu cucuk kaytu nah tulaknya hagan. Misalnya ada rapat-rapat atau ada pertemuan apa yang formal, sasirangan nih cucuk dibawa ke mana haja. Jadi apa, alangkah baiknya, inggih. Jadi kan khas daerah kita, jadi ketahuan kita tuh memang melestarikan juga kearifan lokal yang ada di Kalimantan Selatan. Nah, kita tarima telepon dahulu. Ayo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa di mana? Herman, Banjarbaru. Herman, Banjarbaru. Silahkan Herman, nang kaya apa nah pian tahu tentang sasirangan? Salam sehat gasan abangnya lawan Acil. Iya, terima kasih. Tentang sasirangan lo, setuju banar. Karena ulun orang Banjar jua pang. Inggih. Bujur. Ada apa bisa sasirangan ulun sabuting ada pang nah. Nah. Tambahi lagi. Tambahi lagi, Pak. Ya, boleh menukar lagi, coy. Terus samalam tuh dibari jua ulun baju sasirangan tuh. Inggih. Dibari kaka jua. Yang tangan handap kan anu, Bang. Nah, kalau abah ulun banyak bisa sasirangan sidin tangan panjang tuh. Masih dipakai itu nama anak. Iya, inggih. Paling kalau sembahyang tuh apa kayak ya. Nah, bujur banar tuh. Kawa haja dipakai ke mana haja, Paman lah. Pas habis sasirangan anu kayak ada menyetok tuh kan. Inggih. Jadi bisa nelpon kena. Iya. Inggih. Pas menukar kena. Heeh. Mantap tuh. Kadang ditambahi ya, kalau sasirangan pian jangan sabuting haja. Jangan sabuting haja, rugi pian. Sabuting nang intu haja dibawa ke mana-mana. Kalau alah-alah Bang ai lawan abah ulun banyak bisa sasirangan di tempat. Jadi anu handak mewaris kah pian nih kisahnya? Kawa diwaris. Inggih, saukuran kah aja. Kada wani ulun anu mun ini kada membariakan. Mahadangi sidin membari aja dulu, Paman. Sidin tiga buting bisi sasirangan tangan panjang tuh nah. Inggih. Nah, inggih. Ulun tangan handap aja sabuting ada. Sadang ditambahi kena. Sadang ai ditambahi, dirancaki memakai, inggih. Inggih, bujur. Han, apalagi tuh matan Banjarbaru banyak jua ya kalau. Iya. Inggih. Oke. Lancar ya semuanya ya lah. Ya, inggih. Makasih sanak lah. Ya, masih lagi sehat tuh berataan. Amin. Terima kasih banyak. Iya, han, Herman di Banjarbaru. Ada aja sidin sabuting jua aja sidin. Sabuting sidin. Tapi abah sidin tuh banyak lagi tuh anak mawaris belum diwarisakan lagi ya kalau. Berarti sidin tuh orang Banjar tadi. Inggih. Inggih, bisi, ada aja bisi, inggih. Harusnya anum kada boleh kalah dengan orang tuha ya lo. Kalah lah dapat abahnya lah. Inggih. Inggih, abah sidin bisi tiga jar tadi han, anaknya sabuting haja. Nah, bujur. Apalagi kan wahini kan sasirangan ni banyak banar lah. Ujar kita tuh modelnya sudah kada jadul lagi gitu, sudah mengikuti zaman jar kita. Handak motif-motif, model-model baju sasirangan gen banyak banar wahini. Diulah ya kalau. Gamis, diulah gaun. Heeh, diulah outer jar. Inggih, outer ada, inggih. Diulah jaket, ada jua. Jas ada, blazer ada jua, inggih. Macam-macam ya kalau. Jadi sasirangan tuh ya tadi cocok sagan nang kaya apa haja, inggih. Diulah nang kaya tadi blazer cocok karena kan tadi warnanya mendukung, terus juga apa ini, motifnya, inggih, motifnya tuh kan memang beda dan memang bagus banar kaytu nah. Inggih, itu pang yang membedakan kain sasirangan nih lawan nang kain-kain nang lain tuh. Inggih. Pokoknya nang membedakannya nih dari kain-kain yang lain dan wahini kayaknya kadada alasan lagi nih amun supan basasirangan ya kada. Inggih. Iya. Rugi pulang. Rugi, rugi banar pian. Apalagi harganya kan bertingkat sampai jutaan kan. Nah, bujur. Nang dari rendah kalah sampai atas, inggih ada. Kualitasnya beda-beda. Kualitasnya juga beda-beda, inggih. Jar urang tuh ada rupa ada harga. Ada harga, inggih. Tergantung kekuatan kantong. Ah, bujur banar, bujur pian, inggih. Tergantung kekuatan kantong, seapa kawanya kita. Tapi seapapun mampunya kita, jangan sampai kita tertinggal basasirangan ya. Kalau harganya sudah Harganya ada nang standar, ada yang di bawah standar, inggih, ada nang di atas, nggih. Kita jua, Kak lah, sebagai masyarakat Banjar jangan supan basasirangan. Bujur, inggih. Kalau ulun haja lah, belalah ke provinsi sebelah, bahkan ulun ke negara sebelah, sasirangan yang ulun pakai. Ya, inggih, bujur. Jadi ditakuni orang, bagusnya aja nini, di mana aja manukar jar, ulun padahakan ai. Ini ciri khas Kalimantan Selatan. Nah, jadi setiap ulun itu belalah ke provinsi sebelah itu, banyak kekawanan sebelah itu yang menitip, tukarakan jar. Nah, itu nah, itu cara ulun melestarikan, inggih. Melestarikan sasirangan. Walaupun ulun kada bisa maulah, paling kada ulun memakai barang. Bujur. Nah, itu pang biasa ulun lakukan. Inggih, kita kada bisa maulah, kita memakai barang. Memakai barang, melestarikan barang, inggih. Apalagi ya kalau mengenalkan, nah itu kebanggaan ulun sebagai warga khususnya Banjarmasin mengenalkan sasirangan kita ini. Lawan jua kan amun kita urang Banjar nih rajin handak membari oleh-oleh kah lawan Ya, oleh-oleh bisa. Bisa dijadikan oleh-oleh, cenderamata jar kita, pokoknya khas banar tuh ya kalau ada tertinggal rajin kita tuh membari kain sasirangan. Nah, inggih. Nang dari daerah lain kan kadang ada jua kan membari, saling bertukar kain batik kita jar nah, sasirangan ditukar nang mana, misalnya dari kakawanan daerah lain. Iya. Pokoknya Bahurupan kami biasanya. Bah, inggih, bujur banar. Nah, tinggal maulahnya aja lagi. Tinggal memilih harganya ya. Bujur banar, ada harga, inggih, ada harga, ada kualitas, inggih. Macam-macam kualitasnya. Inya bakotak kalau biasanya lah, mun kita handak membari ke urang tuh nah. Jadi itu yang maulah himung nih, memberi kakawanan yang luar-luar daerah. Bekotak. Iya, nah, jadi itulah orang-orang pengrajin. Selain punya motif yang beda-beda, inya menyediakan jua kotaknya. Nah, itu bagusnya. Jadi ada mereknya di situ kan. Nah, ulahan siapa misalnya. Inggih. Dan banyak jua nih pengrajin sasirangan di wadah kita nih tentunya. Iya. Ada kampungnya jua. Ada kampungnya, Ada kampung Kampung sasirangan jar Makin menjamur. Inggih. Tapi kalau ulun lihat lah di Kalsel ini tiap daerah kayaknya ada khas sasirangannya sendiri. Ada, maksudnya tuh ada pengrajinnya kayak itu nah. Inggih, di tiap daerahnya tuh ulun lihat tuh dan memang mereka berinovasi gitu nah. Dicampur antara motif ini dengan motif ini. Jadi kan supaya motifnya tuh kada jar urang tuh inggih kada monoton gitu lah, inggih. Lawan wahini kaya nang dipakai ulun nih bebordir pulang, inggih. Nah, ulun handak menyambat tadi sudah. Melihat aja tadi, inggih. Pina lain, pina bebordir amun urang nih. Bebordir, inggih. Nah, itu pang jadi keluar banar anunya tuh nah, aura sasirangannya tuh keluar banar. Dipakai siapa haja cucuk. Inggih, dahulu wahini pian. Nah, makanya itu dari urang nang buhan nang maulahnya tuh bainovasi jar urang tuh, inggih. Banyak wahini inovasi-inovasi sasirangan oleh bubuhan pengrajin sasirangan. Inggih. Kadada alasan lagi kayaknya handak menyambat sasirangan tuh jadul atau kuno, mau sasirangan lah jar urang, padahal sasirangan kan wahini kawa dipakai dari acara santai sampai formal. Iya, segala usia kawa memakai. Segala usia kawa memakai, dari kekanakan sampai kai nini. Inggih. Handak ka mana haja pian kawa basasirangan. Inggih. Sasirangan kawa dipakai di mana haja jua pulang. Tinggal Gasan iya, tinggal menyesuaikan warna kulit ya kalau. Bujur. Tempatnya jua, Pak. Tempatnya, inggih. Tempatnya, warnanya, mungkin acaranya. Acaranya. Inggih. Nah, bujur banar jar pian. Tinggal, pokoknya tinggal menyesuaikan aja lagi nah, kurang apanya lagi sasirangan kita. Dan yang paling menarik itu ternyata sasirangan itu berbeda dengan batik. Nah, inggih. Kalau sasirangan itu motifnya ini lebih vertikal. Umumnya vertikal. Beda batik. Mungkin kekhasannya juga ini. Jadi agak berbeda dengan batik pada umumnya, termasuk juga membuatnya. Ya. Dan yang menarik, kalau dulu kan misalnya bayam raja itu kan, itu biasanya dipakai orang-orang yang punya kasta tinggi, identitas sosial yang tinggi. Ada turunan. Tapi sekarang raja gitu lah. Ya, boleh-boleh aja. Semuanya boleh saja, sah-sah saja. Belum ada perdanya sekarang ya, mulai. Alhamdulillah, belum ada nih, Pak. Kadada, mudahan kadada. Ya, mudahan kadada. Jadi kita kawa memakai ya, kawa memakai, inggih. Kalaunya dulu kan bubuhan nang raja aja nang kawa memakai nih. Munnya wahini kan kita kawa berataan memakai kaya itu nah, inggih. Sama dengan sari gading, sari gading itu kan biasanya kan umumnya dulu itu untuk pengobatan. Jadi dibuat terbatas. Tapi sekarang siapa pun boleh memakai. Nah, Alhamdulillah. Jadi sebelum, mudahan kadada perdanya jua lah. Jadi kita kawa memakai kalau motif-motif nang raja-raja ya kalo. Tapi kayaknya kada mungkin jua pang ada perda. Kada jua pang, ih sayang jua ya kalo. Karena kada ketahuan, kada tahu urang, oh, itu apa jar, pinda bagus jar. Karena kan kalaunya ada perdanya lagi, pastinya seiring zaman tuh ada penurunan kaya itu. Nah, jangan sampai, amun nang kaya itu menghalangi untuk melestarikan, memperkenalkan lagi motif-motif sasirangan. Inggih. Kecuali komunitas sasirangan memprotes misalnya. Ya, tapi tidak ada. Insya Allah kadada, aman aja. Supaya sasirangan kita tetap lestari dan banyak nang tahu ibaratnya. Inggih. Dan pastinya kita jua handak membawa dangsanak Pro 4 sabarataan lagi nah, handak bergabung nih, Bapak Ibu di Pandiran Baisukan pagi hari ini. Mungkin sebelum atau sambil menunggu dangsanak Pro 4 handak bergabung, kita handak dengarakan yang berikut ini dulu nih. Tetap bersama kami di Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Kelihaian tangan warga Banua merangkai daun nipah menjadi sebuah pelindung kepala di kala terik sinar matahari dan guyuran hujan. Menjadi anugerah Tuhan yang turun di bumi Kalimantan Selatan. Anyaman dari tanaman purun tak lepas dari mahakarya ciptaannya, menemani keseharian dengan rasa syukur akan apa yang bertumbuh dan berkembang dari tanah Lambung Mangkurat dan pemberi rezeki bagi sesamanya. Bongkahan batu bumi yang dipoles sedemikian rupa menjadi penghargaan besar akan kayanya bumi Kalimantan yang membawa banyak cerita dari berbagai peradaban. Salah satu perhiasan diri sebagai bukti kebanggaan atas tanah Kalimantan Selatan yang diberikan Sang Pencipta. Motif dan corak dari warna alam mempertegas keahlian penduduknya dalam menciptakan lembaran kain sasirangan yang sarat makna. Nilai-nilai yang tergambar merepresentasikan masyarakat yang menjunjung tinggi nilai seni dan budaya. Sasirangan adalah kain adat suku Banjar di Kalimantan Selatan. Sasirangan sendiri berasal dari kata sa yang berarti satu dan sirang atau menyirang yang berarti menjelujur. Sesuai dengan namanya, kain ini dibuat dengan cara menjelujur yang kemudian diikat dengan benang dan dicelup ke pewarna pakaian. Kain sasirangan dulunya hanya digunakan untuk kalangan kerajaan dan pada upacara adat, karena kain ini dinilai sakral sebagai media pengobatan tradisional. Seperti kain pada umumnya, kain sasirangan memiliki banyak motif, di antaranya motif sarigading, naga balimbur, daun jeruju, gigi haruan, dan beragam motif lain yang mempunyai arti dan makna tersendiri. Sasirangan telah melampaui bentuk tradisionalnya dan telah berhasil mencapai mode modern. Kebangkitan ini melahirkan ratusan industri rumah tangga kecil yang memproduksi kain sasirangan. RRI Digital dengan tampilan baru, berbagai konten kolaborasi dari berbagai program nasional, termasuk siaran visual langsung, siaran radio langsung, daftar putar musik, podcast, berita video, dan berbagai fitur interaksi pengguna dalam permainan. Berbagai konten menarik seperti suka, komentar, dan berbagi, serta obrolan langsung dengan penyiar dan pengguna. Pesan langsung dan fasilitas obrolan pribadi antara pengguna aplikasi juga tersedia. RRI Digital tersedia di Google Store dan App Store. RRI Digital. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Pro 4 FM, suara budaya Banjar, dangsanak Pro 4, masih di Pandiran Baisukan pagi hari ini dengan topik kita makna filosofis masyarakat Banjar pada motif sasirangan. Nah, tentunya sasirangan, wah, ini motifnya dari dulu kan motifnya macam-macam dengan semua filosofinya, dan dari semua motif itu sendiri terdapat harapan-harapan kita lah untuk para pemakainya. Gasan nang memakai jua nih. Motif sasirangan tentunya cara maulahnya nih. Nah, kan ibaratnya masih ujar kita tuh handmade ya kalau sasirangan tuh. Inggih. Masih dijalujur oleh nang bubuhan acil-acil nang manjalujur ya kalau digambar tangan jua Digambar dahulu, tangan, hanyar dijalujur. Hanyar dijalujur, hanyar habis itu dijalujur diculupakan ke warna pulang. Proses pewarnaan. Inggih, proses pewarnaan pulang, habis itu hanyar dijamur pulang, inggih. Dijamur. Iya. Memang beda itulah prosesnya, inggih. Kalau nya kayak kain batik kan di apa, digambar dulu baru langsung ditulis gitu kah? Tulis palilin kan. Inggih. Kalau nya di sasirangan dijahit, anu, digambar, habis itu dijahit lagi supaya tadi warnanya yang dicelupkan ini pas dengan apa yang dikehendaki gitu nah. Nah, lawan jua dari proses pewarnaannya sendiri ini mungkin ada tekniknya sendiri lah hingga sasirangan ini kawa menghasilkan warna-warna yang luar biasa. Nah, kayak baju bubuhan pian ini ya kalau warnanya tuh kayak bisa kayak gradasi nang kayak apa warnanya, ada yang dua warna ya kalau ada berapa warna. Kalau nya ulun lihat tuh lah dari cara pembuatan tuh mereka dicelupakan, habis itu ada warna dalam botol gitulah, pewarna dalam botol. Mereka kayak menyemprotkan kayak itu nah, menyemprotkan ke arah mana nih yang diarahkan warnanya nih kayak itu nah, ke kainnya tuh. Jadi itu cara dari mereka, habis itu dicelupkan, mungkin itu kayak supaya warnanya yang dicelupkan itu supaya warnanya itu kuat kayak itulah. Inggih, kalau nya ulun dari lihat dari segi pengolahannya kayak itu, inggih. Ya, dan kelihatannya pewarnanya itu juga macam-macam jenisnya ya. Mungkin ada yang agak mudah luntur, tapi ada yang tahan lama. Inggih. Ya, ada yang tahan lama. Ya, tergantung harga sasirangannya jua. Tapi makin mahal makin tahan. Inggih. Makin murah makin cepat. Inggih, ya bujur banar. Dan ibaratnya mun urang beisi sasirangannya tahu jua ya kalau memperlakukan sasirangan itu nang kayak apa. Ujar kita menapasnya nang kayak apa, ujar menjamurnya nang kayak apa, ujar. Harus kada boleh pakai mesin cuci, inggih. Karena itu bisa, inggih, Bekucak lawan sampo aja kada boleh pakai sabun, nggih. Karena itu bisa maulah luntur warna dari awet lah, kalau inggih, handak awet ya diapiki ai, nggih. Nah, diapiki apalagi nang bisi salambarannya ya kalo. Salambarannya pulang, nggih. Cuma biasanya yang diawet itu yang telarang pang biasanya. Inggih. Nang berapapun harganya ya kalo mun kita bisi nang salambarannya kita apiki ai bujur-bujur ya kada. Menjamurnya jua nang kada boleh langsung karena matahari. Inggih. Dinaung-naung haja. Dinaung-naung haja, inggih. Pakai sampo kakanak jar itu. Membasuh. Iya, inggih. Inggih. Sampo kakanak. Mangucak gin kada kaya mangucak baju biasa tuh lah. Kaya inggih. Inggih. Jadi kaya anunya tuh menapasnya tuh kaya beculup aja kita. Inggih, karena kan sasirangan ini tadi warnanya kaya itu. Nah, kalau kita kucak itu pulang warnanya yang luntur. Jadi diculup, habis itu dikaringakan, sudah kaya itu aja dijamur, inggih kaya itu aja. Jangan sampai direndam kaya itu lah. Babayanya haja. Babayanya haja, inggih. Haja, inggih. Supaya bajunya tuh harum pulang kaya itu nah, inggih. Inggih. Lawan jua inilah nang ngarannya sasirangan. Wahini kan dari segi pewarnaan ya, kalau ada nang ngarannya warna alam wahini. Warna alam. Imbah itu ada yang model nang kaya apa wahini lah lagi, sistem itu nya mewarnainya nang kaya pakai ada tumbuhan nang kaya apa betempel-tempel tuh jar. Inggih, bujur. Nah, itu ya tadi memang alami banar. Ada bagian orang yang mengolah itu memang memakai pewarna alami sampai sekarang. Cuman ada juga yang memakai warna-warna yang dari pewarna kaya itulah. Tapi kalaunya memang itu mereka memang mencari kaya itu nah warnanya yang mana, terus yang cocok ini warnanya untuk hijau, misalnya cari daun, daun yang mana cocoknya warnanya. Inggih, kaya itu. Iya, dan betempel daunnya tuh di betempel, inggih, bisa. Ada jua, inggih. Pernah jua melihat, inggih. Iya, apalah namanya tuh, apa ngarannya lah, han. Asal kada ingat jua. Inggih. Ada kawan pernah maulah gitu nah. Inggih. Bujur, ada tuh. Wahini kayaknya makin banyak inovasi-inovasi bubuhan pengrajin sasirangan tentunya. Ini pinanya suatu saat ini dihadirkan orang sasirangan di sini. Buhan pengrajinnya apalah, inggih. Ada jua nih kita, inggih, para UMKM sasirangan kita jua, ada jua nang kasini jua nih di obrolan UMKM kita tentunya. Memperkenalkan lagi nih sasirangan ya kalau ke masyarakat lebih luas lagi tentunya. Banyak banar nih ibaratnya motif-motif sasirangan kada nang ngitu-ngitu haja. Aplikasinya jua banyak, ada wahini tas gin dihiasi pakai sasirangan. Tas, inggih, macam-macam sudah. Dompet. Dompet, kupiah, itu kondang kah istilahnya kalau di Tanah Laut itu saban Kamis biasanya bekondangan bapak-bapaknya. Besasirangan atau besasirangan. Anu, motif kijang. Nah, kalau di kabupaten kami kaya itu. Bekondang sidin. Jadi dari kupiah itu diolah, jadi dilapisi lawan kain itu tadi, kain sasirangan. Iya. Lawan rajin tuh amun ada motif sasirangannya tuh tambah larang harganya. Inggih, tambah larang. Inggih. Inggih. Apa aja kan ditambahi sasirangan tuh jadi larang tuh. Iya. Saking spesialnya tuh ya lah. Bagus pang lah dilihat. Amun baju nih lah selasi lawan yang kupiah kondang itu tadi. Jadi kondangnya itu tadi ada jua model nuansa kijangnya. Inggih. Jadi serasa mewah tuh pang. Iya. Serasa mewah, inggih. Kalaunya suatu barang misalnya walaupun barang itu murah kaya itulah, tapi diandaki kain sasirangan misalnya ada motif sasirangannya di situ, kayaknya rasanya mewah banar kaya itu nah. Inggih, menurut ulun tuh mewah banar itu jar ulun. Dan harganya belain jua. Dan harganya belain jua. Itu pastinya. Inggih, itu pastinya. Inggih. Inggih. Lawan nang kaya ibaratnya nang ujar pian tadi, sasirangan nang bordir wahini. Inggih. Nah, itu harganya lumayan tuh. Lumayan, harganya di atas standar tuh hampir 300-an harganya, inggih. Karena kan imbah diolah, dijemur, habis itu dibordir lagi. Dibordir pulang. Inggih. Ngalih jua pang gawiannya lah. Ngalih pang gawiannya, inggih. Dua talu gawi ujar kita. Inggih. Imbah tuntung ibaratnya nih diulah dahulu kalo dijalujur dahulu oleh bubuhan paacilan ya kalo. Imbah itu tuntung diwarnai, Inggih. Dijamur, dikaringakan. Dijamur, dikaringakan. Imbah itu digosok, dibordir pulang. Dibordir pulang. Rasanya kada sebanding ulahan itu dengan harganya ya. Mungkin untuk harga situ masih yang standar. Ada lagi terkadang tergantung jenis kainnya jua lah. Kada mulahnya tuh uyuh banar kan tahapannya itu. Bujur, inggih. Harganya sekian. Heeh. Duduk seharian. Inggih, balantak aja urang tuh duduknya tuh. Balantah ujar kita tuh. Inggih, duduknya tuh memang nah, karena kan menjahit kan, menjahit sambil menjahit. Lawan menjahitnya tuh kan kada pakai mesin. Harus pakai tangan. Inggih. Kecamatan mata juga perlu. Inggih, itu. Tenaga fokus juga itu jadi. Makanya kain sasirangan tuh di atas standar memang harganya. Lalu ulun lihat di YouTube nih ada yang betakun, kenapa anu nih kain sasirangan nih harganya di atas 100, 200, ya tadi cara pengolahannya beda. Terus kualitasnya juga lain daripada kain yang lain. Mungkin juga gitu. Jenis kainnya lah yang termasuk. Inggih. Jenis kainnya juga. Jenis kainnya. Iya, karena maulahnya tadi kada nang, ibaratnya kada nang segampang itu jar kita. Inggih, kada segampang nang sehari tuntung, kada. Kada. Inggih, bisa nang seminggu hanyar tuntung. Bujur banar. Inggih. Inggih, inggih. Maulah motifnya aja kan. Maulah motifnya aja ngalih banar pian. Inggih. Heeh. Iya, pernah jua kan, ada tahu jua nih urang maulah sasirangan, ada kawan jua nang pengrajin sasirangan. Inggih. Ujar sidin tuh ngarannya setiap lambar kan diulah, ditugulakan manggawi tuh dari manggambar dahulu. Berapa meter tuh kan kain digambar saurang dahulu. Kadada pang cetakannya ya kalo. Kadada cetakannya. Dan itu ya tadi manual, gawiannya nih manual, inggih, sabarataan kaitu nah, sabarataan manual. Kadada nang pakai masin, kadada nang pakai alat-alat nang kawa memudahakan manggawi. Ya tadi manual, Manual. Manggambar dan manggambarnya tuh gin kainnya tuh sapanjangan masih dulu. Hanyar imbah digambar hanyar ditatak-tatak. Inggih. Inggih, hanyar dijahit karena itu hanyar memudahkan. Lawan jua ulun lihat dari buhan pengrajinnya nih banyak bisi karyawan, nah itu pang. Kalau kita membuka, apa, peluang pekerjaan, nah ini salah satunya kaitu nah, kalau nya memang beisi keahlian dalam mengrajin apa, mengrajin sasirangan, kita kawa jua meolah peluang pekerjaan lawan orang kaitu nah, inggih. Bujur banar. Karena prosesnya ini memerlukan banyak orang. Inggih, tentunya. Memerlukan banyak orang. Dari menggambarnya mungkin ampun nang pengrajinnya menggambar karena bisi desain sendiri ya kalo. Nang menjahit pulang, nang lain menjahit pulang kadang diupahakan, ujar nang ampunnya tuh imbah menggambar kena aku upahakan pulang jar menjahit jar. Maka menjahit ini kan sehari tuntung ya kalo, Bapak Ibu. Inggih, kada sehari tuntung, bisa nang ya tadi sampai seminggu. Apalagi kalau nya orang kan biasanya banyak tuh nang seragam-seragam tuh, Kak. Nah, karena inggih. Kayak apa tuh? Nah, itu tuh kayak bisa sampai sebulan hanyar tuntung nang seragam tuh. Ancap banar sabulan tuh. Inggih, itu paling ancap sudah, paling nang paling capat kaitu nah tuntungnya. Bisa nang ada nang sampai 2 bulan, 3 bulan. Karena tadi proses pembuatannya tuh lawas banar kaitu nah. Lawan kalau nya buhan pengrajinnya nih takana pina, apa jar urang tuh, kada koler kah apa kah kaitu nah. Lagi bad mood. Inggih, lagi bad mood kan, lagi naik turun bad moodnya nih. Bisa, inggih, bisa kada tagawi sidin, inggih. Bujur. Inggih, sesariknya. Kalau pina berot-berot. Inggih. Nah, itu pang. Jadi sesuai buhan pengrajin ini jua, ulun lihat tuh bad moodnya tuh baik tarus setiap hari karena buhan sidin gawi-gawi tarus, inggih. Dan itu memang harus sidin bad moodnya tuh, apa jar urang? Moodnya tuh harus baik. Moodnya tuh harus baik kaitu Karena perlu duit jua. Inggih, karena perlu duit. Karena dari itu juga, dari itu juga menghasilkan duitnya kaitu nah, inggih. Intinya bahwa orang-orang yang masuk ke sana pekerja itu memang orang-orang pilihan ya. Inggih. Bakat dan sebagainya, perhatian, konsentrasi. Jadi kada kawa orang nang pina pongoler, wah ngalih. Wah, ngalih banar tuh. Kada batuntung. Harus diseleksi. Inggih. Amun mangoler kada tuntung kain, saku saparapat haja hanyar. Inggih. Sakain salambar tuh saku berapa lawas hanyar tuntung tuh. Inggih. Bisa nang 2-3 hari, bisa nang sampai seminggu. Itu kaancapan 2-3 hari. Inggih. Itu paling ancap pang, Kak ai. Inggih. Nang paling lambat tuh ya tadi bisa sampai nang 2,5 bulan hanyar tuntung. Balum manjulujurnya pulang. Inggih. Target waktu lah. Nah, inggih. Apalagi kayak seragam bubuhan pian deh kalau nah, berapa lawas semuanya tuntungnya. Ibaratnya bamamai nang Maka handak memakai tabila jar ya kalau. Inggih. Target dahulu jar lah, ibaratnya sa anu jar, hanyar babagi kainnya belum dibawa ke tukang jahit pulang. Maka mun telanggar pada janji bisa kada mau lagi ke lain. Kada mau lagi ka situ tuh. Diingatakannya. Inggih. Diingatakannya lawas banar dia semalam jar. Ya, itu jadi merusak pasaran jadinya. Inggih. Jadi harus ada konsistensi jua nih dari para pengrajin jua supaya kita seberataan kawa memakai sasirangan. Heeh. Dan pastinya karena sasirangan wahini kan sudah semakin maju nih, banyak orang basasirangan di mana haja, mencarinya gin kada ngalih jua. Kada ngalih. Kampungnya kita ada, nggih, kampungnya sudah ada sasirangan, kampung sasirangan. Nah, dan banyak banar orang bajual di situ. Batuko jar urang tuh, batuko, baandak di muka rumah haja kaya itu nah. Sakampungan. Inggih, sakampungan ulun bajual di situ. Tamurah pang. Inggih, tamurah pang kita nukarnya langsung ke sana tuh daripada nang, inggih, pengrajinnya kaya itu nah. Harganya gin memang ya 200-an kaya itu nah, inggih. Kalau di toko lain lagi, di toko lain lagi, inggih. Ini dari tangan ke tangan sudah. Dari tangan ke tangan sudah harganya. Tapi harga saitu sesuai haja. Sesuai haja pang, nggih. Dengan paulahnya, nggih. Kita kan harus menghargai jua. Menghargai. Menghargai hasil karya ya. Hasil karya, karena kada gampang kan maulahnya. Kecuali pian kawa maulah sorang jar. Kaya apa pulang motifnya? Mun aku kawa maulah sorang bisa 5 juta aku jual. Khusus jar lah. Inggih, khusus. Ulahan sidin limited edition jar. Limited. Iya. Dan kada berasa nih sudah lepas 50 menit dari pukul 9, saking raminya kita bepandiran di anu, di pandiran baisukan pagi hari ini mengenai makna filosofis motif sasirangan ini sendiri. Nah, hanyar ibaratnya nang ini nih belum seberataan lagi. Belum, belum, belum. Makanya ngarannya sasirangan ini lah, ini ibaratnya tumatan Banjar, kita ada Banjarmasin. Ada akan motifnya khusus jua. Ujar ibu tadi dari Tanah Laut, ada jua motifnya. Mungkin dari daerah lain kayak Tapin atau daerah mana pulang, ada jua khasnya motifnya. Kondisi geografis ya. Sesuai kondisi geografis, malah kayak itu betapa khasnya tuh nah motif sasirangan, di mana di Kalimantan Selatan sendiri yang berbagai macam daerah, kita ada Banua Anam, jadi kita mungkin sebanuaan yang itu ada masing-masing motif khasnya. Inggih, ada pengrajinnya masing-masing jua. Ada pengrajinnya masing-masing. Lawan ada khas warnanya kadang jua, lawan khas pembuatannya. Nang kaya wadah pian kan Banjarbaru rasanya nih. Ulun bordir nih ya kada? Inggih. Inggih. Masuk, tapi ulun nih kalau domisili ulun kan di arah Kabupaten Banjar masih. Kabupaten Banjar, Banjarbaru. Kebanyakan di situ kan yang motif bordir ini. Bordir emang banyak yang di arah sana gitu. Di arah sana. Banjarmasin lain lagi. Lain lagi. Betul, ada pulang nang hanyar nih pulang anu apa jar kita warna alam tadi. Nah, warna alam tuh bisi harga yang spesial jua tuh. Bisi spesial jua. Karena kan itu betempel. Itu pasti diganaakan pulang kaya itu nah berapa hari kaya itu nah. Iya, lawan itu yang betempel tuh apa itu ngarannya, lupa nah. Lupa ulun nah. Inggih, ada namanya, inggih. Ada. Sasirangan apa namanya tuh yang betempel tuh dari tumbuh-tumbuhan, bunga, daun. Kalau yang warna alam nih warnanya lebih soft jar kita. Lebih soft kan warna-warna alam nih. Lawan awet jua nih. Nah, itu jua nih yang maulah harganya jua banar. Itu lumayan. Inggih, lumayan. Jadi itulah tadi kalaunya orang betakun kenapa harganya sasirangan nih larang, iya tadi prosesnya orang cucuk haja kaya itu nah. Inggih, kadada pang kain sasirangan nang di bawah nang 100.000 tuh kadada pang kayaknya. Oh, kadada. Kadada pang, maulahnya ngalih. Dapat ai sapu tangan. Sapu tangan dapat ai, inggih. Sapu tangan. Bahannya sudah berapa, bahan harga kainnya sudah berapa? Inggih. Iya. Gitu. Karena kan buhan pengrajin kan bisi karyawan pulang, inggih. Buhannya menggaji karyawan kaya apa pulang munnya harganya diturunakan. Inggih, jadi harganya tuh memang pantas seitu kaya itu nah. Karena ya cara pengolahannya tadi, terus prosesnya, terus orang nang menggawinya nih banyak pulang kaya itu nah. Kada nang saikung tangan haja menggawi, munnya saikung tangan bisa nang sampai nang setengah tahun bisa kada tuntung lagi masih itu. Bujur. Inggih. Ada tuntung. Inggih, sawat ditelepon urang nang munnya anu makai seragam tuh lah, masan seragam. Inggih, bisa sampai setengah tahun tuh kada bakatuntungan. Nang manggawi kada tegawi lagi nang lain. Inggih, nang kada tegawi lagi nang lain gitu nah, inggih. Nah, dan lepas 53 menit dari pukul 9. Mungkin sebelum kita akhiri nih pandiran baisukan pagi hari ini, kesimpulan atau harapannya dari bubuhan pian seberataan mengenai sasirangan kita nih. Silahkan. Oh iya, jadi kami mengajak untuk kita sama-sama, mari kita mempromosikan, karena ini adalah salah satu karya budaya yang di dalamnya kearifan lokal luar biasa. Di dalamnya itu ada misalnya menghindari bala, ya, menyangkut martabat dan lain sebagainya, termasuk juga menghindari malapetaka tadi ya, mungkin juga yang lain-lain, apa, prinsip untuk tetap maju, teguh pendirian dan sebagainya. Iya. Artinya adalah siapa pun kita, mari kita mempromosikan, karena ini adalah ciri khas Banjar. Inggih. Kalau bukan kita ya siapa lagi? Inggih. Karena itu bisa kita ke mana pun juga ya kita bawa sasirangan untuk oleh-oleh yang lain. Bahkan sekarang kalau tidak salah sasirangan ini sampai ke mancanegara sudah ya. Iya. Nah, selain itu pihak pemerintah tentunya juga bisa membantu UKM-UKM ini karena barangkali bukan masalah modal dan sebagainya, termasuk kebijakan, termasuk juga pajak dan sebagainya, ini juga banyak perannya, jadi banyak hal. Jadi termasuk juga peneliti ya, peneliti juga bisa mengkaji. Betul. Karena di dalam sasirangan itu motifnya itu ada makna-makna tersembunyi yang secara khusus itu merepresentasikan, mencerminkan, merefleksikan budaya Banjar. Mungkin kalau kita melihat sasirangan, oh ini gigi haruan, oh berarti orang Banjar ini senang yang tajam berpikir. Nah, misalnya ada sasirangan ombak manampar di karang ya, tadi ombak apa itu? Iya. Nah, ini berarti orang Banjar ini tahan terhadap ujian. Jadi dari sana sebenarnya kelihatan di sasirangan. Jadi tidak sekedar keindahan, tapi juga ada makna filosofis yang bisa diungkap. Barangkali seperti itu ya. Iya, mungkin ada sedikit tambahan lagi nih, singkat. Bu Esti. Silakan. Wan jua lah, kita urang Banjar nih jangan supan basasirangan. Oke. Ke mana haja kita, ke provinsi sebelah kah? Itu aja cara kita mempromosikan apa yang kita punya di wilayah kita. Iya. Nah, nang itu. Ada lagi tambahan singkat? Ada kah? Ulun nih mengajak aja lawan bubuhan sanak seberataan, pakailah apa yang menjadi ciri khas dari Kalimantan Selatan. Karena di samping kita memakai, kita juga melestarikan, terus menjaga kearifan lokal kita gitu. Jadi kada hanya kita memakai, tapi kita ada rasa menyampaikan bahwa ini loh kain khas sasirangan, khasnya Kalimantan Selatan. Nah, gitu. Selatan. Iya, baik. Terima kasih gasan bubuhan pian seberataan di pandiran baisukan hari ini. Semoga bermanfaat gasan kita seberataan. Terima kasih juga untuk Dangsanak Muhammad sudah bergabung. Semoga kain sasirangan dapat dikenal lebih luas lagi dan semakin lestari. Amin. Amin. Kita pamit di pandiran baisukan pagi hari ini. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Suara